Apay? Ni kumare, ay. Apo, apay makaungit kami, pigsa met ang imang makigkigto. Kasano ti adiay in-order ko nga bibingka kaniana? Apay ania ti kua diay bibingka? Nakatangtang kenka, munaw sa met diay. Mabalin nga itiro ti rupa. Munaw nga pure nga dikit diay, mare. Pure nga dikit nga? Ako wala ta, kasto na tayo rin. Sobre diay pa, ah. Sige. Di kwarta nga pinag-order ko kaniana. Sige, kasto isubli mi la tayo rin. Basta isubli diay bibingka nga rin. Galanin. Isubli mi diay kua, kwarta. Ibus mi. Ibus yun. Wen. Kundi riri ka nga naibus mo mi gayam. Tapos napiganas mo nga panagsalasalangan. Kaya ngarud ngay? Natilmon mo mi gayam ket. Pumanaw katoy, ta kua. Mga bawag sip iti pagkita kaniam. Di bayad garud. Sublim ngarud di bayad ko, ah. Natilmon mo mi gayam, agreklamo ka. Manglukluko kan sa. Anak! Laman ti tabuning. An garuden? Ay.